Numeite chairperson pen nasia peuhmah in ah, a lam peuhpeuh ciang zong thanop huai e maw. Amau nupa a lam nak leh midangte zong lawh zo mahmah in ah, ko zong a video bek ah na na en ka hi uh ciah lungdam huai. Tutung Christmas le kum thak hong zin do, lungpi khual mahmah in ah ka inn uh hong tot nitsak un ci tang hi a luai tak ciang, tuan nin dimdem mah ni cih ka lametna khat hi in ah, bangbang hi leh hong phun san sam lo uh ahih ciang, a hoih bek a tuan nin hi ni ci hiang maw. Mipi zindo siamte a thupitna tua hi ei. Tuni in ah, tukum ading ka lungsim ah gen masak pen ding ka lungsim ah ka gel, ka ngaihsut ciangin ah, nuntakna pen a bukim taka a full a nuntak ding cih tua ka lungsim ah om in ah, nungta veve bang dinga nungta maimai ding hiam maw? Pai veve bang dinga pai mawkmawk ding hiam? Teng veve bang dinga teng maimai ding hiam? Leitung pen tomcik sunga ten nang beka Topa nong piak hi a, tua i ten sungin ah nuntakna pen a bukim deuh a, a full 100 upon 100 i nungta zo kei zongin ah, bukim deuh a bangci nungta thei ding hiam cih tua tawh kisai kong gen sawm ahi a, ka thugen sawm pen a thu a hi thei dandan in ah, a kithei cian zaw deuh dingin ah a gen sawm hi ni in ah, Ecclesiastes sung bung 11na hong sim ning in ah, expository kong thugen himhim pen Lai Siangtho ka utna na la hong gen lo ka hi a, a text khat khit khat kong gen ahi a, tua kong thugensate na en leuteh a text pen a banbana kong gen hi in ah, tua pen expository preaching kici in ah, tua ei a dinga tua banga thugen a baih kei a, a hang bel kisak taktak a kul a, ahi zongin ah tua pen ei a dingin a met nading lametna tawh ken zong kong hanciam ahi a. Thuhilh, Ecclesiastes a lian 11na a neu 1 pan 10 tan a vekin ah i gen khit man kei le zong simsuak photphot ding hi hang. A neu 1na, tui tungah na an lumkhia in, ni tampi khit ciangin na mu kik ding hi. Na neihsate mun sagih ahi zong, mun giat ahi zongin khen kawikawi in, hih leitungah bang thusia hong piang ding cih na theikhol kei hi. Mei sungah tui a tam luat ciangin leitungah guahin hong zusuk a, singkung khatpeuh a puk ciangin a pukna sansanah a om paisuak hi. Huih le guah ngakin khua hun hoih ding a ngak mi in khaici tuh ngei lo dinga, an zong la ngei lo ding uh hi. Nupi gai khat sungah nuntakna thak bangci kipat hiam ci-in na theih zawh loh mah bangun, na khempeuh a bawl Pasian nasepna na thei zo kei ding hi. Zingsanga kipan khaici tuh inla, nitak dong mateng khawl kei in. A veka pokim ding ahi a, khat sia in khat po ding ahi zongin bangmah na theihkholh om lo hi. Khuavak hoih mahmah a, i mit in nitang a muh ciangin nuam mahmah hi. Mi khat sau veipi a nuntak le a nuntak sung nuam takin om ta hen. Sau veipi tak a hing zongin a sih khit hun sau vei zawkna phawk ta hen. Mailamah lamethuai bangmah a om kei hi. Khangno hun uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un, na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding lamtak phawk gige un. Note kilunggimsak kei unla, na pumpi uh gentheisak kei un. Bang hang hiam cihleh na khangno hun uh sau vei lo ding hi. A thu siangtho Topa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah, nuntakna nungta veve i hih leh bangci-a nungta taktak ding cih lam tawh kisai gen sawm i hi a, i gen nop tak pen a bukim in ah i gen khit zawh loh hangin ah, bangzah hiam na na ngaihsun ni in ah. Hih tunai in ah Facebook ah ka muh ahi a, hoih ka sa mahmah. Bang gen hiam cih leh, lui pen in ah ama tui dawn kik lo hi ci ve. Lui in ama tui dawn lo hi. Singte in zong a gah uh, amau gah ne lo hi. Tua bek hi lo in ah, ni pen ama dinga tang ngei lo hi ci ve. Pakte zong a gimnamtui hong palhkhiat ciangin a gimnamtui pen amau a dinga a nam hi zenzen lo in ah, hih nature, leitunga i etnate in ah hong sinsak khat pen midangte a dinga nungta hi ci ve. Lui pen ama ding nungta lo a, a tui duhte a ding nungta a, singkung pen ama ding nungta loin a gah ne dingte a dinga nungta a, tua mah bangin ah ni zong ama dingin tang loin midangte a dinga tan bangin, hih leitungah eite zong bang hanga piang hiam cih leh, mi a huh thei, tua tan tung leng bel, mi huh den sangin ah mi a huh den, mi a huh thei hi leng hamphatna lian mahmah dingin ah, tua pen tuni in ah i gen nop hi in ah, tua tawh kisai in ah, tua in ah hong etsak khat pen nuntakna ah a bucing zaw nuntakna pen mi huh thei tan tungte, mi huh dente pen a bucing tan tung zo lo hi zaw a, ei nuntakna pana mi a na huh thei ding tan ah i om tak ciangin ah, hai tunga singpi maw niang a kibung pen a letval ciangin, tua a letval teng pen in ah a tuntunna a te a dinga hamphatna ahih mah bang, ei zong letval tawntung leng bel maw, i nuntakna letval leh, tua hi leh mi a dingin ah mi hampha kihi ding hi. Kumpi Solomon in ah Songs of Solomon pen ama nuntakna zing lama a gelh hi kici ei ve. A khangno lai deuh a gelh hi. Zi thu khawng, ki-itna thu khawng nak gen mahmah ahih ciangin ah zing lam vai hi. Paunak pen a sun hun vai hi ta hi. Pil ta hi. Thu kan ta hi. A met le met lo ding ngaihsun thei ta hi. Mawt om lo hi. Hih ka gen laitakin ah leitung nuntakna pen tom mahmah ahih ciang mi muhdahna nga pammaih lua hi ve. Mi muhdahna bang tawh na nuntak khak uh leh na muhdah kum teng uh pen no a genthei hi ding na hi uh ciang, tua ahih man i nuntakna tua bang a om ciang paikhia mengmeng leng maw, siangsak pahpah leng, leitung nuntakna pen mi muhdahna nga hun om lo hi. Kitot nangin hun om lo hi. Kituah loh theih mah hi. A hiang kidah den dinga hun om nawn lo hi. Bek loin i leitung pen kinawh mahmah ahih mawk manin, bek loin ei nuntakna zong kinawh mahmah dena, i la i zak mah bangin, khuam bangin kho zo khang, nang zo khang, Pasian in ah i nuntakna a khen nini in ah eima nuntakna a pai ding hi lel ahih manin ah, tua Solomon zong Paunak a gelh lai-in ah ama sun cing, sun hun hi ta a, tua bek hi loin tua i simna mun Ecclesiastes pen ama nitak lama gelh hi. A etkik ciangin ah nidanga nuntakna khawng, aman ah a tawptawpna hiah vanity kici, a mawkna, Bible khenkhat ah huih mut tawh kibang, huih in a mut zawh ciang bangmah a om lo tawh kibang, bangmah lo, a mawkna, a mawkna hi cih tua Kumpi Solomon in a gelh hi in ah, ama a nitak lam nuntakna panin ah bangci ci leng i nuntakna manpha ding hiam cih bangzah hiam na na gen sawm ni in ah. Khatna, a neu khatna le nihna, kiphal takin nuntak sawm in ci ei ve. I nuntakna i pianpih peuhpeuh ah cil dinga kipiang hi. Naungek hong piang tung en leuteh a khut uh hi ci a hum bikbek ahi ve naungek in. Ahi sung bang nin zazen khenkhat bang. Tua pen hong lian deuhdeuh in ah a khut hi ci a hum nawn lo ahi ve, hong let uh ciang. I nuntakna i pianpih khat pen kei a cih bek tawh, tu naupangte, naupangte, ten in ah, numeite chairperson in tate pui loh ding ci-in ah, naupangte maw, mi inn a pai leng zong, mi tate van khawng zong, amau a hi het lo cih thei napi va suh sawm e. Mi tate a bang, kei zong ka kimawl nuam ve le, kei a ci maw. Naupang pen kei a, mine cih pen a thupi uh ahi ve. Ahi hang i picin ciang tua mine cih pen kizang lo zaw hamtang a, zat khop ding, neih khop ding cih lam hong pai hi. Tua ahih manin ah, tuni-in ah, tua tawh kisai bangzah hiam na na gen leng ci hi hang. Khatna, na anlum, na tangho, na vaithum pen tui sungah pai lecin ci ahih manin ah agriculture maw, lo khawhna tawh kibang, lo khawhna lam an kigen ahih manin ah, tua lo khawhna i gen ciangin ah tuh hun om a, at hun om hi cih lungsim ah nei kawm pah a gen ahi ve. Tua hangin ah kiphalna i gen ciangin ah a tuh hi ding ci-in ah na at kik hun om om ding hi. Tutungin ah ka tapa, tua nong loppih uh, nong lungdampih uh, Daniel-te kiten tungah inn lamah gari, mawtaw, ko hih lai pan ko neih sunsun pen puak bat ding hi lo ahih man, mi innkuan li in ah hong kawmsak in ah, a dang hong kawmsak sawm bek hi lo. Kei a zong na deih hunhun a zat ding om ci-a, a driver tawh hong pia nangawn om in ah, tuate laka khat kiangah, ka laisai tutung gari, mawtaw zat ding hih bang taka mi hong kiphal a, ko zat ding, Daniel lawmte zat ding, ama lawmte Goa pan hong pai, ahih kei leh Mumbai pan, Delhi pan, Kolkata pan a, leh hih Guwahati pan hong pai. Tuate pawl zat ding, US pan hong paite zat ding. Tua banga hong kicing zihziah pen Pasian hoihna lamdang hi ka cih leh, tua gari hong kawmsak pa in ah, Pa Pau, no Shillong ka om lai khawng uh ah khaici nong tuhte uh tua a at kik na hi ve uh a ci hi ve man. At kik hun om hi. Pawlkhat, tua i gen ciang, pawlkhat na tuh khenkhatte at kik dinga zong a na om tuan lo zong om veve ding hi. Mi khenkhat pen na huh penpenten zong hong huh khol lo, hong thuk kik khol lo mai thei. Khatvei sunsun an na nekpihte khawng peuh in hong thukthuk kik zaw bilbel cih bang om thei hi. Tua ahih manin ah, hih lai-a Solomon in a et vengveng ciang lo khote in ah a lo khawhna pana khaici a tuh a at kik tua lungsim nei hi. Tui zang ahih manin ah, long tawh, tembaw tawh summet bawlna lam kawk hi. Tua mah zong metsak ding, pungsak ding cihna lam kawk hi. Tua pen neih le lam tui tungah ci pah ahih manin ah, tui tungah tua na anlum khia leteh cih ciangin ah, tui-ah summet bawl nangin ah, sumzon nangin ah na vante khakhia leteh, amah hong ciah kik ciangin a met tawh hong ciah ding hi a ci nuam hi. Tua bek hi loin ah, phaltakin pia in ci ve. I nuntakna ah kei bang, kei a ding bangah a haksa mahmahna khat hi in ah, kei Sang Dim nu pen phalna, phal bek hi loin ah piak ding a zong pahpahte hi in ah. Tua ahih man khatvei vei ciang ciamnuihna ka gen, na piak theih ding na zonna na piak pen phamawh lo. Kei nong piakkhiat kei nak leh maw. Kei bel nong piak kei nak leh, phamawh lo ka kici uh, ciamnuihna kawm bel hi. Nupa khawng a phal mahmah leh, a cil zaw deuh kiteng ahi ve. A pastor pa kiphal zaw leh kilawm tak hi a maw. I nuntakna, na nuntakna na neu a kipat a na tuahten na picin dong hong sai kha hi ve. Tagah a kikhangin, bangmah nei lo a kikhang ahih cianga cing ding cih pen nei eu au leng zong neu cik a kimu lai ei ve, lamdang dan. A lam a lamdang hi. Tutana hau ding cih, hauh cih pen i lungsimah om vet lo ei ve. Tua in hong etsak pen i neu a i khankhiatna pen in ah tampi hong zui hi. Bangbang hileh Pasian in hong lawnna tawh maw, Pasian in hong lawnna tawh. Tutung US ah zan khat Dimnu ihmu thei lo in ah, a zingsang ciangah i khua biakinn lam nadingin sum tua zah beek ahi theih zahzah in thawh leng ci. Ciamnuih, thawh kei ve ua. A sum bel gen dah ni in ah, ka khua uah Pangzawl a biakinn lam nang thawh kei ve ua. A zing cianga ciamnuih kik ing ah, tuzan bel mang ong man nawn kei lecin maw. Mang dang, mang dang, ahih kei leh ihmut theih loh khawng nei nawn kei lecin maw, ciamnuih nan ka kici uh. Kong gen nop pen kiphalna i cih pen Pasian in ong lawn kisam ve aw. Mihing pianpih a kiphal mi om mah hi. Ahi hang Pasian in ong lawn taktak ciang tua kiphalna pen kei a cih hi loin tankhop theih, zatkhop theih cih khawng na na om tham hi. Pasian in ciam ong nei ahi ve. Ni tampi zawh ciangin na ngah kik ding hi ci hi ve. Khenkhat i zat, i muh nawn loh, i sak leh ong kidin kikkik. No inn ah zong an kong ne ong ci hiam? Ahih kei leh kong giak kha ong ci maw? Ahih kei leh tua lai-in nong huh kha a ci maw? Cih bang, mi tua bang i tuah khakkhak om thei e. Tua pen mihing lam pan i gen hi. Ong thuk un teh cihna tawh i tunsak, i an vak hi zenzen lo hi. Tuni a palamte nupa bang, bawng khawng, vok khawng va gawh dinga hoih mahmah hi in ah, leitung vai hi leh bel, a inn uh va siansuah a, banga salu beek tawh va kuan kik dinga kilawm hi in ah, ei tengin totsak dimdem in tua zawh ciang, a kilawm khol kei zong ek nutsiat a i nutsiat hi mawk in ah, ahi hang Pasian in ah ong thuk ei ve tua. I khua-ul phawk hi, i gimna na phawk hi, i zindona Topa in ong phawk hi. A diakdiakin ah cihmawh hun ah Topa in ah ong phawk bek hi loin, a neu nihna zong ka gen nuam a, a neu nihna pen tomcik in ah, a zo nuam hi pah ka hi a. A neu nihna pen in ah bang gen hiam cih leh, na neih pen sagih munah, ahih kei leh giat ah khen kawikawi in, koi pen gahsuah ding hiam cih thei lo na hi ci hi ve. Hong etsak pen i nuntakna i neih khenkhat pen zatna mun siam leng, tua tawh kisai mahmah. Mi teng va huh khin thei ding hi lo hi hang. Ahi hang huh loh khak dinga a kisam mah, a dahhuai mahmah om hi. Kei tu tan a ka kisik giugiau khat om gige hi. A kum a sawt mahmah ta hi, va bawl kik theih hi lo hi. 99 kum pek hi ta hi ve ka kisik ka cih pen. Ka pi, ka pianna pute, ka nunote, Burma lam pan hong pai in ah, an bel nekpih ka hi ve ua, a min a bel Lamkate sagawh dan a saseh va lei in va nekpih ka hi ve ua. Ahi hang tua pen hong pai tawp uh hi mawk ahih man, ka ngaihsutna, tua lai in ah vok khat maw, bawng khat maw go ni ci leng zong a kigo zo lo ding hi lo. Ahi hang ka lungsim ah om lo mawk hi ve aw. Tua kong zinzin uh ciang, min tua pen, min vok hong gawh ek ek mawk, bawng hong gawh ek ek mawk cih khawng i tuahkhak ciang ka laisai. En ah zingsang khat an i kihuan khawng zong thupi mahmah. Pawlkhat bangin gengen lai zomah i an nek la tam khol lo napi, tuni a kong gen nop. Tua hi ve, Lang Do Khup in a gen khit uh gospel ten. Lamka lama kong pai uh ciangin an hong nekpih na ci uh in saseh na lei uh hi ci hi man. Nong nekpih uh hi loin no a tam ne zaw uh teh ci. Hi mahmah maw. En amau an nekpih ci na en tam ne zaw. Ei le ei kivak hi lel tak hi ve. Ahi hang amau lamte in ah an khawng hong gawh tektek nuam ahi ve a khawisa khawng uh. Tua ahih man tua kiphalna, tua i zatkhiak pen Topa in ah hong thuk kik ding hi. Tua hangin ah hih lai-a i en nop pen mun khat ah na van teng guang kenla khen in ci ve na huhna pen maw. Tua tawh kisai, business tawh zong kisai mahmah le kilawm. Tua tan in ah tua pen gen sawm ni in ah. Nuntakna pen a nihna hangsan taka nuntak ding hi ci ve. Hih kha in teh, hih ci kha in teh, cihcihna tawh bangmah sem lo a kiom den thei. Gam lei ding khawng zong hoih kei kha in teh cihcih kal min na lei in nei mawk. Ei a tua ci kha in teh a cici ten lei lo mawk. Guwahati a inn mun hoih, gam hoih a en masa Zomite hi ve. Shillong ka om lai pek uh hi ve, ko zong thei ban ka hi ve ua, a ki en en ahi cih kithei. A hiang ei pawl in ah, ei pawl pen tua ci kha in teh a cici pawl hi in ah, ei Kuki Chin Zomi sungah i sanggam Thado awkaih zangte, Kuki ci tuam leng i sanggamte pen na pha ding ahih nak leh hih ngam lel e. Lei giapgiap lel in amau biakinn khawng hong tung khia khin e. Ei pen hong tua ci kha leh, hong tua ci kha leh i cihcih kal a, tua ci kha leh a tua tan kinungta hi. Nuntakna pen tua bang ahih manin ah, bang gen nuam hiam cih leh risk lak hun maw, kalsuan hun khenkhat hong kisam hi. Huih nun loh hun na ngak leh huih hong nung den ding hi. Ahih kei leh, an vai tawh kisai mahmah hi, hihte khawng a genna zong. An lo khote a ding banga khuahun hoih na ngak leh na khaici tuh ngei lo ding na hi, na lo kho man lo ding na hi. Guah zui in ah, ni sa ta leh na sep ding banga na sep nak leh na nek ding khop mu ding na hi cih lam a pai hi ve. Nuntakna pen tua bang hi. Tua ahih manin ah, i nuntakna tua lakah a neu thumna mah ah zong bang hong om hiam cih leh haksatna tuamtuam tuak ding hi teh ci. Bang hang hiam cih leh i nuntakna pawlkhat pen, a gentehna in ah singkung bang puk in ah, ci hi ve, a neu thumna in. Singkung bang puk i cih ciangin ah nature hi. Ahi zongin ei saibat lo ahi ve tuate. Na nuntakna na saibat lohte, tuate khawng zong, tuate en kiukiau banga bangmah sem ngam lo na hih loh ding hi ci ahi ve. Ban om kha in teh cih mana, a gentehna in, ban hong om kha in teh cih mana zin lo na hih leh zin sawm ding, ban a om leh a om hi ding maw. Tua dan a pai ding hi a ci nuam hi ve. Tua lo a ban hong om kha in teh cih mana zin na sawm kei leh zin ngei lo ding. Ka zin ciang ka ihmu thei kei cih khawng maimai a, na zin sawm ngei kei leh zin ngei lo ding hi mai. I nuntakna hih ding khenkhat pen phut ding hi mawk ci ei ve, pai ding hi mawk. Khapi a lutte khawng na lut ngam uh ahih man maw, tua banga sik ngam ding, pai ngam ding cihna hi. Bek lo in ah, tua huihte in ah, sing khawng puksak a, tua banga a puk tak ciangin ah eima gen theih, eima gel theih hi ngei lo hi. I leitung nuntakna tua bang vive tuak hi hang. Ute naute, tua ahih man posting nang khawng, ahih kei leh sepna bawlna khawng, ei utna mun, ut lohna mun tawh hong kisai khin thei lo ahih manin ah haksatna eima khomkhom ah i tuah ding na na om hi. Ko Pasian nasem a diakdiak a ko innkuan bang Guwahati, Shillong ka tun un ka lungsim ah hong om thak pen, tua ka et kikkik ciang inn nuam mahmah khat ah hong kikoih. A lawh pen a tawm thu bek hi in ah, ka quarter uh a nop a nuam ahi ve Shillong a. Pawlkhatte in ah, first class officer te inn tawh kibang hi ci. Ka van nei uh bel tua bang hi kin kei. A hiang saptuam in hong koihna quarter pen. Tua pan a kong paikhiat un hih lai-ah zong inn mun nuam mahmah saptuam in hong koih kik ahi ve. Pasian nasem ciatciat ah zong a kihampha mahmah, nuam a kisa mahmah hi zen. Missionary te nuntakna khawng, pastor khenkhatte nuntakna khawng i et ciangin ah ka inn ding cih ding nei lo, genthei tampi om kawmkal ah. Tua ahih manin ah i nuntakna i tuahkhak khenkhat pen, khenkhatte a nuam zaw om inteh, khenkhat a nuam lo zaw om inteh, bangbang hileh Topa in ah tuate phul dingin, tuate lakah nungta dingin ah hong koih hi. A neu lina pen in ah hih ci a ci ve, huih nun khawng, nisat dan khawng a en a, mei khawng, meikai khawng a en dente in ah bangmah sem man lo ding hi ci. A neu lina i et ciangin ah leitung pen genkholh theih hi lo ahih manin ah maw, opportunity i gen nop tak pen genkholh theih lo ahih manin ah na sep ding a hoih na theih pen sem in a ci nuam hi ve. Na sep ding hoih. Hih kong gen ciang hih ci-in tawmcik gen leng, Guwahati ah i omsan tak pen Pasian in ah hong omsak cih loh theih loh ahi a. Ei pen government nasem pawlkhat om ding hang a, ahih kei leh company nasem zong om ding hang a, eima private sem bangbang hi ta leh hong koihna hang pen tunglam a Pasian in ah hong koih khatin a koih thei mi hi dingin kilamen hi hang. Tua hi leh Guwahati ka om sung beek in ah a hoih khat, a pha khat ka bawl theih hun cih i et kei leh maw, bawl lo a om den dei ve. Tua pen tuni in ah no zong na kingaihsun kik le uh cin, hun hoih na zonzon uh leh a hun hoih a tuam om lo ding. Hun pen a hoih lo pen a hoih in bawl leteh a bawl kha hi mai thei. Ko ka nupa uh a tua lak khawng ka ki-compliment theihna uh khat hi in ah, kei pen in ah a ngak zawte, a hoih a zongte hi in ah, a hiang Dimnu pen in ah hih ding ahih nak leh hih ding a cite khat ahih manin ko nupa pen tua in ah tampi hong kihuh tuahsak e maw. Na khempeuh hih ding hi suk pah thei lo bel om ahi ve. Tua ahih man et ding zong pawlkhat om a, tua ciang en den a sem lo cih zong a lauhuai mahmah hi in ah, tua ahih manin hih lai-ah na a hun hoih a om laitakin ah sem pah in ci ei ve. Sep ding a hoih a om laitakin ah sem suk pah in maw. Tua pen tuni in ah i et dingin deih hi hang. In tua bek hi lo in ah khaici tuh ding, at ding pen a hun tawh kisai mahmah hi. A tuh ding hun hoih om a, a at ding hun hoih om hi. Min khaici a tuh laitakin lo at ding, buh at dingin va kuan mawk leng buh at ding om lo ding hi. Tua bangin ah a hun tawh kisai in ah sep dan, nuntak dan, leitung nuntakna nungta mawk hi loin hangsan tak, pilvang tak, ahih kei leh hih ngam dingin ah nungta in a ci nuam hi hang. Tua pen a nihna kong gen nop hi. A thumna kammal, live by investment zong cih thei in ah, ahih kei leh investing zong cih thei in ah, bangbang hi leh i a neu ngana le gukna i et ciangin ah bang gen nuam hiam cih leh, nu gil sunga nau piang pen, nau kibawl pen nang theih bat hi lo hi. Pasian bekin a thei. Tua mah bangin Topa nasep dan pen nang thei ban hi lo na hi ci ve. Solomon in tua nu gil sunga nau kibawl le i leitung nuntakna i theih loh a tamdan a gen nadingin zang. Tua bek hi loin ah, amah in ah cang gukna ah zong, zingsangin zong na khaici tuh inla, nitakin zong na khaici tuh pen khawl ken. La hih pan a kiphuak om ahi ve. Sowing the seed, sowing in the morning, sowing seed of kindness cih pen maw. Tua pen hih lai pan a kiphuak, hih base dan a kiphuak hi. A khatna kong gen nop pen, Pasian muangin nang theihna bek tawh, rational, nang tuat hisap siamna, hih ci le hih ci ding cih bek tawh nungta ken. Tua pen Topa Jesu in zong Nicodemus kiangah gen ahi ve. Nicodemus in mi khat pen bangci a a picin zawh ciang a nu gil sung lut kik ding maw a cih ciang nih vei suah nadingah Topa in ah kha tawh suak ding cih a gen nop manin huih tawh genteh hi. Huih pen hong pai nading, hong nun nading na thei kei a, koi lam nung ding na thei lo mah bangin tua thuthuk pen up ngam ding hi a ci hi ve. Tuni-in ah Pasian in ah na tampi i theih loh, i nuntakna i theih loh a tamdan, tui i dawnsuk, an i neksuk zong a tunna ei tawh kisai kiuhkeuh nawn lo ahi ve. Ei tawh kisai le bel tua a hoih lo teng hua lamah, A sugar tam deuh teng bang hua lamah ci a vaihawm nuam ding hi ve. Jalebi nek khak ni bang, ei, no pawl pen hua lamah na tolh mengmeng un zong ci nuam ding hi ve. A hiang en sai mahmah lo, a nek bek ne thei. I sung nangawn en sai ban lo hi ta zen hi ve. Ka dai ka leng thei kei a cite zong, i dailenna na tan zong, i zunthakna na tan zong, i sai bat not loh ahih tak dan. Mihing pen tua ahih man i hih theih loh a tam dan. Tua bang ahih manin ah Pasian muang in ci ve, ei lei kimuan sang maw. Muanhuai ahih dan. Hong bawlpa in hong bawl dan a lamdang dan. Tuni-in ah i theih loh tam ahih manin Topa min tawh i hih theih sun pen mi tungah huhna piak ding khawng, invest in others. Midang panpih ding khawng. Tua ciangin a bana neu gukna penah, hun kici khempeuh pen productive living in bawl in. Mi lawhcing i cihte pen ni khat hoih taka a na zat dik man un ah, a zing ciang zong zang dik leuleu ahih manin ah, tuate hong kigawm ciang lawhcing hi mai ahi ve. Zing ciang ka hoih om ta ding cih tawh pai totote lawhcing lo in ah, tuni ka hoih in ka om dingin, a hoih khat ka bawl dingin. Tun zong na nuntakna uh maw, a pha khat ni khatin khat vei beek bawl le uh teh maw, na nuntak uh nuamsa pah ding na hi ve. Mipa khat in ah, thugenpa kiangah, "Pastor pa, kei tu lai maw, bangci ka hiam, ka tha zong om lo, thu zong ngen zo lo, khamangthang zong vei lo," ci. Pastor pa in ah, "Aw, tu lai, tu kal sung bangteng na sep sawm a?" ci. "Kei zing ciang ka sam ka va metsak ding," ci. Tua ciang a zing ciang uh la, a zing kik ciang a cih leh, "Van ka va lei ding," ci. Ahih leh aman bang genpih hiam? "Zing ciang a na sam na metsak ciang, na sam metpa kiangah Jesu in hong it hi na na ci in. Van na na lei na pa kiangah zong Pasian pen in nang hong it hi na na ci leh, na na ci in," ci. Amah zong tuate hanciampi a sam metpa kiangah a cih leh, a van leina a zing kik ciang zong a cih leh, tua pen hong zom to in ah, "Ka hat kei," a cih lamlam mangngilh ta hi. Ka hat kei i cih taktak pen bangmah i sep loh man hi lel tak ahi ve. Nang hat lo hi lo, na cidam mahmah ahi ve a taktak a. Ka hat kei a cite zong maw, na ci uh a dam mahmah ahi ve. A hoih na bawl loh man uh hi lel tak ahi ve. Na a hoih khat, a hoih khat bawl kha le uh cin. Ni khatin a hoih khat, ni khatin thu hoih khat beek theih sawm ci hiam? Na tua bangin nungta leng i nuntakna, zinga i tuh, nitak lam zong khawl loin i tuh khat peuhpeuh pen ni khat ni ciangin gah hong nei ding hi. Tua ahih man tuni-a nuntakna manpha i cih pen mi tungah, i tate tungah, i pasal tungah a kinaihpih penah i innkuanpihte tungah zong tuh ding hi. I theih het loh, na muh ngei lo uh, vei mahmah in, a gentehna in Arunachal khawng vei mahmah in, a hiang i ZCF member-te vei het lo cih pen zong dik lo hi ve. Muh lohte vei mahmah in, i muh gige vei thei lo cih zong bel buaihuai maw. Tua ahih man a hoihna sem ding hi hang, a hoihna bawl ding hi cih tua pen tuni-a i gen nop hi. A banah, lungdam takin nuntak sawm in a ci nuam hi a, cang 7 le 8-na, khuavak pen nuam hi, khuavak muh nuam hi ci ve. Sun nitang muh nuam hi, i mittang a dingin ah et nuam hi ci ahih manin ah, nisima na nuntakna pen lungdamna tawh nungta in. Zing nong thawhsak man ka lungdam, nek ding nong piak man ka lungdam, silh ding ten ding nong, a taktak a ka puan koi a hoih zaw de aw khawng ci thei hi leh hamphat dan maw. Sia Thawng No, Job Thawng No in a la phuah, phal bit a leh second hand, second hand khat nei ahih ciangin, nipi ta leh zong tua second hand mah ci ei ve. a sangkah lai-a na zawng mahmah bel hi dingin, phalbi le zong tua second hand, nipi lai hi le zong second hand. Ei pen tua bang hi zen lo. I deihdeih teel thei dinmunah ding hi leh lungdam ding, nisimin ah lungdamna tawh nungta in ci hi ve. Na etdan uh tawh kisai ding ahi ve. A diakdiak numeite bang fashion ko pasalte sanga kizem zaw deuh na hi uh ciang maw? Numeite na puan khawng holim nang a dang a neih nawn lo uh ciang, na puan koi-a na lei-a cih beek kiholim teitei. Pasal bel kiholim kha lo hi ve a tangpi a. Pastor pan a puan bang silh hiam cih zong ken na mu ngei khol lo kei ve. A pastor pa bek kimu cih bang dan khat. Pasal pen a tangpi a i puan khawng zong ki-en khol loin, numei in bel na en kim zaw thamtham maw? Ama neih ka nei kei cih lamin la kenla, ka neihte ah ka lungkim cih lamin la leteh maw? Lungdamna ngom ahi ve. Mi i en mahmah khenkhat pen haksatna lianpi nei zong na hi gige ahi ve ua. Aw, tua ka inn neipa uh R.K. Roy Chowdhury ka sepkhop lai uh Dibrugarh a pai. Ka upate inn ah, ka naupate inn ah, ka upa hi amah neu pen. Ka upate inn ah an va ne ni ci Dibrugarh ah. A upa bel si khin ta inn ah, a hiang a mo om ahih ciang pai. Ahih leh a inn uh pen building, inn, banga a room, inn luah theih, innkuan khatin tua banga luah hi leh innkuan 30 luah theih na nei hi ve. Truck zong nga hiam tak na nei uh in, a inn mai-a om in ah. A inn sungah ka lut uh leh a tapa neihsun uh kum 40 khawng an zong ne thei lo in ah, a nu in ah sikeu a a tulh thawh na hi ei ve. Ahih leh ka lungsim ah bang om hiam cih leh, a pualam pan a inn uh i et leh a inn uh hua zahzah nei, hih bang a hau kici thei. A hiang a go luah ding pa i et leh amah le amah zong a zun a ek zong a kisiak thei hi lo, a nu in a kep hi zen ahi ve. Mi pen i theih loh man khawng a ki-eng hi ei ve. Na tapa uh khat am hua bang henla, ahih kei leh no tate tawh kei a kikheng ni, no hih inn tang unla hong ci leh a ki-ut ding hi zenzen lo ei ve. Tua inn miaimuai pen a khiat nading om tuan lopi, vantung ah i tuah toh ding lah hi lo a. Tuni-in ah lungdam nang en leng i lungdam nading khop kinei lo mahmah hi. Dimnu kiangah nong tun kiteng kik ding hi leng nong teel lai diam maw? Cihnop hun, ka cihnop hun om ahi ve. No zong na cihnop hun uh om ngel ding hi. Ki-en, i kimuh cian taktak ciang tua Chuck Swindoll laibu ka simna penin nang le nang ki-en kimu cian taktak lecin na ci ling ding hi ci hi ve. Bang hang hiam cih leh gilo lecin zong na gitlohna bucingsak lecin mi that thei hi gige na hih dan thei ding cina. Muhdahna lamah pai lecin zong mi teng mudah ding cina maw? Itna lama, a hoih lama na pai sawm hamtang mana tua mi laka nungta thei na hi ci hi ve. Hi mahmah hi ve. Tua ahih man a hoih lam et sawm leng cih hi. Tua bek hi loin, nisimin ah lungdam nang simin. A hang bel lungdam nang sim kei leng, Topa tungah i lungdam nading hong tawm mahmah in. Bang hang hiam cih leh hih lai-ah, bangzah na nungta zong cang giatna pen amah bekin lakhia leng lungkhamhuai mahmah in. Leitung nuntakna pen sawtpi na nungta zong a bana nuntakna pen sawt zaw hi ci ve. Tuni-in ah tua bang lakah hih i nuntak khop theih hun khawng lungdam taka sim ding hi. Lungdam taka nuntak ding hi a ci nuam hi hang. Topan tua bang a nungta dingin ah hong deih hi. Bek loin i zawh nangah, cang 9 le 10na tomtom in ah gen sawm leng. A neu 9na pen in ah khangno aw lungdam in, na khangnona ah zong nuamsa in, na ut bangbang zong sem lel in, ahi zong Pasian in ah ni khat ni ciangin ah thu hong khen ding hi ci. Pursue your dream. Take advantage of your youth season a ci nuam hi ve. Khangno hun i cih pen tom mahmah, i cidam hun i cih tom mahmah, i hat lai hun cih tom mahmah i man zat dik ding na poimawh mahmah. I ut teng i nek theih lai-in i ut teng na ne kei kha leng saupi kicidam zaw ding dan hi. I ut teng nek theih lai-a i ut teng i nek mana tua gimpih i ve a khonungah. Tua hanga na lungsima a hoih ding tua pen ngim inla pilvang takin nungta in. A hang bel nuamsa talua, indulgence, ut banga gamtat, pheng gamtat gawp cih pen Pasian in deih zenzen hi lo hi. Tua ciang practice contentment maw, lungdamna, lungkimna kisin in, nuntakna tua pen kisam mahmah hi. Tua ciang i zawh nadingah hih kammal Corrie ten Boom a hoihsa mahmah ka hih man, aman ah bang gen hiam cih leh mihing nuntakna pen a duration, a sawtna tawh kiteh hi lo a, a donation, a contribution tawh kiteh hi zaw ci ve. Sawtpi nungta in bangmah semkhia lo cih sang, a nuntak sungin ah a hoih a pha na bawl hi cih pen manpha zaw maw. Tua hangin Lai Siangtho sungah Methuselah pen kum 969 nungta in, Methuselah i a pa Enoch pen 365 nungta in, a hang bel Pasian in la hi ve mah, si kici lo, Pasian in la. Hih a pa nuntakna a double tan nungta ci ziau leng hi thei. Methuselah in hih teng a sem cih om mahmah lo. Enoch pen Pasian tawh lam a tonkhawm hi kici ahi ve. Pasian tawh lam a tonkhop manin kum 300 le cih bek nungtapa pen Topa in ah laktaksa, ama kiang tonpih to nuntakna. Tua bek hi loin ah Stephen in ah sermon khat bek genin tua tawh sih lawh hilhial ahi ve. Sermon man tam pen ahi ve mah. Ko sermon hih zah gen unga sih lawh nai lo ka hi uh ciang hampha mahmah ka hi ve uh a. Stephen in ah a gen tak pen Pasian piak gen liuleu in sih lawh. A hoih deuh na gen henla sawtpi nungta le en ci nuam mai thei. Mi mai khawng na en henla, na nungta lai le kici mai thei, Pasian in hun sa. Dena i la i zak bangin tuni nute naute tua tawh nungta dingin ah nuntakna tua bang ahih leh a dimtak a full in bangci nungta ding. I nuntakna kiphal nopna nei ni, huh nopna nei ni maw. I nuntakna ei kikep nading tanah kikem siam ni, hun pha a om pen khahsuah kei ni cih a gen nuam hi hang. Topa Pasian in ah a kammal i gente thupha hong piaksak ta hen.